Un poderoso tornado en Japón estuvo a punto de volcar el Jeep primero, pero luego encontró un objetivo más fácil. El fuego de San Telmo, un fenómeno inofensivo que se puede observar en los bordes afilados de algo a gran altura. Esta vez atrapado por un avión y sus pilotos. Este gran espectáculo de fuegos artificiales en San Diego literalmente provocó un mal funcionamiento de la computadora, reduciendo el espectáculo de 18 minutos a 25 segundos de algo que parecía una explosión atómica.